Hari hai lam sogo sikla jorani pan ani YouTube channel o. Adi sini bagai joto borok ni life no kaham kereng ni din mang phaya. Hai diba जों sini life o dukho ni din kablai mani din kaham yang lai mani din tong thok mani din butongo. Bebak no sini langmo जों bebak sal no जों manjago. Ma manjago inke joto no khungo no kebu no khungo smooth khai hai munai kothok tong thok sat thok khlaimang no kebu ni no khung parangi thangya जों sini langmawo kabangma jorawo जों lama nugya angu lama tamo khlaima sa o movement no boro thangma sa जों पाला माया आंगु हाइफानो जिनि लांमा जों मुभ अन खायनानै नांगौ जों आगिनिखौ सामना पगै जों बसखां आगगनानै नांगौ अ संसाराव जेसेबानो जों दुख मानै दंदि जों जेसेबानो डाउन क्लाय दंदि हाइफानो जों लांमाव हाइन हाइ बासा फिरै जों बसखां हेमनानै नांगौ नायदि गायसा मोसै bolongo belai no tui kangjagoi tui rutuk kahno engke bo kaisa tui sao tui sa khorang tui kosok mani tui khorang khanawi bo tui nungna hanai thangka je pro bo tui nungna hanai hai ka to bokhro gadna kongsono nai nema ba hai ka nakoi nema ba yang bini yagra digiwo borok khoroksa sida hai ke silai thonjak bono kokna bagi sida thonjak no hai yang hai ke yang yak sidigi taisa yang tifa de kharma jano yak sidigi nai nemale ayang bahaino musa kotorma bono sopramna bagi sida hai ke somjakhno is tabgla angkrika oklok phana kharma chasina hai ke oklok naimale sida yang bolong khamui tongkhai ke bolong khamui tongjakhno oklok du kharimaliya ge yang bu sikarni bagi bono thonjak yang bu musa bono romna bagi somjak ulklogo bahaino bo kharimaliya bolong khamui tongjak tam khlaima sakha bo aporke haini hingga bini saknta ang hayungbu kthei ang je samungno khlaina hni phaimani ang tui nungna hni phaimani tui kangkha hni ang hayungbu theisinai je sapa nung sidang ang tui nungni nagrana hni bo tui kuk nung purong khangkena watui tam sa phirang kogui watui phaika hano watui phaikan kano atka sa watui phaikan kano je pro a je mui sikar kognai bono kogna bagi ogonai abo je silai seplai oi kok purong khangkena phanangai malaya watui ni bai target lori khata haike a mosan aro se nangai siu musaina nangliya aborga a je mosata mungkha musaino rik priyawi a je bono koknaino se boruk presiu engke omhaike a musui a mumbeno bo yogi thangka naidi thik chini langmo phain omhai waisa asom sini yak side thangnai yagra da thangnai oklok da thangnai buskang da thangnai pala maya yang bu lama krei amhai ni situation chini langmo phayo haipan ajorao okongno moitanardi जों o संसारो problem jotoni jibonon thakya problem grei ongnai roke gthei rokni bagi simi problem payo theiphru kaisa problem payo o संसारो जों boromuni sokka thang tongsak problem jotoni life no tongo jefru जों lama grei lama nugya angu जों aprose taibo samung khainani nango o संसारो je samung khainani nung phayo nung je samung non interest nini ang o samung khaini nini je samung je nini aim a samung no जों tebu khaina nang je pro जों kalayo sini bad time jora hamya jorawo जों aprose taibu samung no taibu agin sai khlaina nang maita engka problem thagya haipono जों problem no focus khayawi sini aim no se जों focus ma khaine mahaino phadi tinini ane koko samung asung no
Ani o video ni bisingtui kisi jasik phano sörung tong hini narong thani o wansung asaikangke o video ni bisingtui like share subscribe khlai je asung hambai next time hain hai sörungjaknai video tubui phai phynai.